Республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич ҫав Украина Донбасс ҫӗрӗ ҫинче пыракан специальный военный операци пирки нумай каларӗ. Унта хутшӑнакан салтаксемпе офицерсене пурне те геройсем хушшине кӗртрӗ. Ҫавӑн пекех вӑл каларӗ, халӑх арминчен ҫартан айккинче пулмалла мар, вӗсене пулӑшса тӑмалла. Эпир те обществӑлла организацисем айккине юлмастпӑр. Эпир кӑҫал кӑна нумай районсенче ҫавӑн пек ҫавсене пулӑшма концертсем ирттертӗмӗр. Пуҫтарнӑ укҫисене укҫисемпе салтаксемпе офицерсене кирлӗ, ҫар ҫыннисене кирлӗ тӗрлӗрен япаласем илсе унта ӑсатрӑмӑр.